Ningkan thongke braplia phi Central Sarkar pen Kacharli aron kilar thopathak Prime Minister Modi lamthe kapangda. Ingdeng Trok National Handloom Day Katalon. Radaphan kapanong ponjai pong PHC pen kimisen alang non puanta radatum junong lelang. Kardom piniprang tam bertalang penili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. Det piadang Kacharli ahin kapaprang don thek jia phan lapen klim sumara tomaphan joy kepen kapacharli dunlong jia phan pini ada porphai kre isimalom India Prime Minister Narendra Modi ahin pen National Education Policy mate NEP video conference pen se ingpu pontanglo. Det pialong Kacharli ahin kapaprang don jia phan pura pini India Prime Minister Narendra Modi ahin pen National Education Policy ingpu pon. Ministry of Education lapen University Grants Commission ahin pen cherap chetu dunsi mai phapono lapen bangso mailong India Prime Minister Narendra Modi amethang chetong dun lorle seta video conference pen se chetong dunno bangso National Education Policy kangpualong Prime Minister Modi pen kaningje ponatengki la bangso National Education Policy probjen pen pachon ponpo नेशनल एजुकेशन पॉलिसी राष्ट्रीय शिक्षा नीति के विभिन्न पहलुओं के बारे में विस्तृत जानकारी मिलेगी। जितनी जानकारी और ज्यादा जानकारी ज्यादा स्पष्ट होगी फिर उतना ही आसान इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति का इम्प्लीमेंटेशन भी होगा। साथियों 3-4 साल के व्यापक विचार विमर्श के बाद लाखों सुझावों पर लंबे मंथन के बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पेंसी आकिमी भारत पंगथोरपन पो भारत अदर आजा कोंगा चेलोंग पंजिया फान डेट पियादांग कचेंग थोराहिन के पप्रांग दुनजिया फान लासो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी हनु केनांग सोटलो राष्ट्रीय शिक्षा नीति का आधार भी यही सोच है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 21वीं सदी के भारत की नए भारत की फाउंडेशन तैयार करने वाली है। 21वीं सदी के भारत को हमारे युवाओं और हमारे युवाओं को जिस तरह की एजुकेशन की जरूरत है, जैसी स्किल्स चाहिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर इन बातों पर विशेष फोकस है। भारत को ताकतवर बनाने के लिए विकास की नई ऊंचाई पर पहुंचाने के लिए Abarem Kacharli aron akisung ke dokoka joksi det piadang aphan akanahok nang dokoklo akang to yahin Kacharli donahot stream ban ke pajok ponjia phansi bangso National Education Policy asai dengponlo det piadang along chongdat chot abang atum setami aman chelong nang ji pusi mailong Prime Minister Narendra Modi pen ningje ponthu ज्वाइन कर सकते हैं। हायर एजुकेशन को स्ट्रीम से मुक्त कर दें। मल्टीपल एंट्री और एग्जिट क्रेडिट बैंक के पीछे यही एक बहुत लंबे दूर की सोच के साथ हम आगे आए हैं। हम उस एरा की तरफ बढ़ रहे हैं जहां कोई व्यक्ति जीवन भर किसी एक प्रोफेशन में ही नहीं टिका रहेगा। बदलाव निश्चित है, मान के चलिए, और इसके लिए उसे निरंतर निंकान थोंगटे ब्रप्लिया फी किचारली अहिन के लाठोसी बांसो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी अलोंगपेन किचारली ओसो मारातुम किनांगजी आरपुआबांग आसाप आके जॉय दोपनपो मायालोंग यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर रमेश पोखरियाल निशंक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी अपुथाक के टॉक अबांगफु अनपार्टा अबारेम
ISRO Chief Krishna Swamy Kasturi Rangan lapen kapre University alongpen Vice Chancellor atum chitongdon. Bangso National Education Policy ke wan penajok det piadanglong ke Charlie ahin penang an paprang pon thekpo pusi ningche thipon rinti. News Desk Report Karbi Anglong Live. Kipir ke thak ahin anso se kapaching thorlapan kapachi hungdun thek jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo along tin constituency along thedung kipir ke thak ahim kikim pon jiaphan chisik pon bomlo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ningche. Paipai ni phai throk se arni det piarlo ingdeng throk National Handloom Day katalona long pachi tondon se Diphu Legislative Assembly angkang along ke Diphu arong sopi Arboretum and Craft Center Conference Hall along se talon ponno. Karbi Anglong Autonomous Council Handloom and Textile Kelangchari Arpukedo EM Roton Teron kachepahem phua mayalong aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang chitongdun. Lapen man peng pen MP Horen Singh B EM Amar Singh Tiso EM Kachirong Pipi lapen ongdung MEC atumda chitongdun. Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kaninjia tengke aman kedu kangtangpring India Prime Minister Narendra Modi ahin pen suarlo atumaphan aman kipi lapen anso se suarlo atum ajakong kapat hedun thekjia phansi laso National Handloom Day katalon ajamek dengponno. Suarlo atum han ajakong kipi di aloso atum han empowerment kipi manting kipi lapen self-dependent emekan jongjungan le kipir kena Jepang lengon laso bansi Narendra Modi ada hai alang li mathapon kipsi las beklem lasino liutum karno Autonomous Council pentame corporation hen tame living society ek bapang 100% grami me ake joiben daga paisa kera de dupi GIA liutum karno Autonomous Council pentapiti Kipir ke thakahin anso sei kang thorpon japhan special grant nang lelote along tin constituency along thedung waving center mate kipir ke thakahem kikim pon japhan Karbi Anglong Autonomous Council pen bor ipon bomlo lapen non kibang ji ningkan surihini ra inkoi ra isia pharman Karbi Anglong Autonomous Council budget along kicheng sike kipir ke thakatumaphan grant in its phan pharo kipi pon japhan se bor ipon no puta Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang ningje Self help group atum mane living society ki phir ke tha atum ha lahai ta meni lina chone riya bang ke nilum nanatum yongsi along tina consciency nonilum epranga ma tha kondo nilum Assam government and state government and nilum chingwai bom jongilum special grant no sinang le pulong te along tin MEC conscientious isi khetan Waving center ke kibia khani tum kabori ponje phansi sik pomonglo ye ma ka hinjar kare tum chingwai kan special package pen laso ke claim ponje phani tum ponji pon Halapu MP Horan Singh Bekanija Tenki India det PRlo emethang ki pher ke thak api arisi chingthang nang jipu akache songalong ilitum ki pher ke thak api arita lasolong kacharab dundo lapen methang ke rengjia phanta laki isi arisim lopu MP Horan Singh be ningjesi epai nangkitun pia han an kichome nahok talonga thaibe puasonsi emethang ki pher ke thak api ari kachingthang ason ningkang sam nahok tabe pusi MP Horan Singh be ningje স্বাধীনতা সাব্যস্ত কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ জাতিৰ পিতা মহাত্মা গান্ধীয়ে আন্দোলন নেতৃত্ব লৈছিল আৰু এই ফ্ৰীডম মুভমেণ্টত বহুতো হিষ্টৰিকেল আৰু স্পেচিয়েল এণ্ড মেজৰ ইভেণ্ট এই আন্দোলনত আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ অলপ আগতে আমাৰ সন্মানীয় EM নাওয়ে ক'লে স্বদেশী মুভমেণ্ট এতিয়া আৰম্ভ হৈছে এই কথা তেখেতে ক'লে 1905 ঠিক তেনেকৈ Chithan Panme Kedamtang Kresir Kebra Pho Aninkan Arenki Lokatum India Det Kachari Bomahot Khayapo Mahatma Gandhi Ahinpen Emethanga Det Kipir Ketak Api Resi Chingthanangji Lapen Angtana Piri Onangjipu Isi Akachesong Padupono
Lasopi kedam tang ningkan suri hini rakre pho ningkan pai ni phai troxy arni Tamil Nadu Chennai alongsi India Prime Minister Narendra Modi pen National Handloom Day pu katalana chaimek dengponno. Camera person Roshan Hanse pen Sarjip Kathar Karbenglong Live. Langche hoki jon benta radatum asona kesu ason longpon ithek lake maduta chini pamilu bangsojak sarkar pen radaphan kimisen lapen interjera lang ki pajun longjia phanpura public health engineering asai biponsi along ki jona langa baha sideng ponlo bonta habar ke hat PH division pen jaipong ahithia dong kedo jaipong PH ki kim kerang tang et pen ningkan thom kebra thok soselu bonta radaphan non puanta lang ke pajun long avelang Karbenglong Autonomous Council along Kecharia bang kaprek asong se chelar bom bang bomlo. Bonta jaipong PH bang ke non puanta chelar don thek these ahem pangjai ham anchotlo. Alang ke jon long jia bang ke heloving alamlo. PH asai kamatumpen ephong bakta nangko homri avelang pose rat pen ningje ponrenti. Aprang sinili jaipong habar long Karbiang long light pasuna ko homri pot nili ningak long pen nali tumhani kadon pajeri lo. Kasi dak jaipong ahawar Malaysia Center along laso pe PSI established bang ke 1984 along si established lo sisteme laso established pendet rata tu bang ke aningarong lo je lang ki meju longpo to aningarong lo wa sisteme la bang so lang pini antani litum dak kai jaipong hawar arada tum nantam lang ki meju long de lang litum Hirilo non purigoton sorkar fan ningkan pho nangpleng kai lo la bangso si kedam tang ni tum la bangso toar kai istame nona sona taxi kasni obitung tungwang ho ni tum rat hoi pen tuning ri tunung lakun pen non ke dobam tin Karbiang long siem la so ni to atuarang piglo peni tum rat no subida dolo ningorong lo beparo har ta chuklem long lo thik la son taxi non same ni tum la bangso APSI akan raratum lang misana lang hijin long yakan nilitum rat hoi penang tuniri tunro Radaphan aning kaparong ponje aphanpura tangdet pen malom sophan radalongan lang palelo bonta alang abang kiter thekti bangsojak lang teropu pathelok penamat non puonta thanga sai dengpon pedetsi Radaphan apharlo pachongko nakasonsi nang mandetlo Lase hala bangso radatum non Karbenglong Autonomous Council kachari bom tim Karbenglong akitheki dingatum jaiponga radaphan matha ponra kemesen alang kapajon long japhanse tobar cholang ponno lang hinpen sarpang re ingti Karbenglong live Mondol BJP atum pater PC kedamtang pai ni phai troxy arni sangti hidialong bangpho tumaphan kaprek morcha amai phuarpu kepekpon Kedamtang pai ni phat thoksiani sarupathar mondol BJP atom pater piponsi sangti hidialong anarlo porphai kre ichiapor sarupathar constituency arlo bangpho tumaphan prekja morcha apu kepekamai pangnipon Lokhiram rongpi pen kachepahem phua mailo bangpho tumaphan morcha apu kepekmon lake Raju Singaraphan sarupathar mondol yuwa morcha amaiphu Samson timungaphan Kishan morcha amaiphu Baburam timungaphan ST morcha amaiphu Hardison Teronaphan minority amaipu lapan bina rongpharpiaphan mohila morcha amaipu arpu pekono arpu ke pekamailong aluhi sarpo aman pen kachetong dun iam Jagat Singh intika ninja tengke RJ road atawar ke tangtereke ningduklo sita arwe ke jangthopeka joksi cyclone nudaklo lasin non ningkreng nang lelote puthot ke tangteana dimalong patang ponthai popusi ninjepon COVID-19 job pen itu social distance maintaining polo ning hang sta bang forwal ta chitung chi phanu lasi li tum nona bangke COVID-19 ke dobo ma hu social distance kan meeting do kelong doun lasonan si tum kenan klo lasi lason bo ile tum non chi pro don ni bag do kok hai ram ne sidame lason bo ke bangke li tum kaching sai nangji group discussion ba ko pipi morcha don ko kaching wai no discussion process bangke bitangya nang ko ateno september EM Jagat Singh intika ningje thotengke sarupathar constituency tangkang tovar krong sok prabjin pen ke klempang chengpon poputa pachini ponte pini bangpho amorcha amai phuang hoike tekpon etlo lase prabjin pen committee ke seng tame patang pon popusi ningje pon
Morcha arpuke pe kamai long BJP East Karbi Anglong District Committee dun mai thu Roland Kiling pen danglok ong dum klembang atum chitong dun. Bokajan tanan terang Karbi Anglong live. Pini prime time berta kela pon sakang toniglo do me thakmi kardom.